Cwricwlwm i Gymru, taith tuag at ddysgu pwrpasol. Mae Cwricwlwm i Gymru yn galw am ddull newydd o gynllunio cwricwlwm, un sy'n canolbwyntio ar gefnogi dysgwyr i wneud cynnydd tuag at y 4 diben. Mae'r gyfres hon o fideos wedi cynllunio i gefnogi eich prosesau wrth gynllunio cwricwlwm. Mae pob fideo yn cefnogi disgwyliadau ar gyfer cynllunio dysgu drwy lens un o'r 6 maes dysgu a phrofiad o fewn fframwaith Cwricwlwm i Gymru. Byddwn yn archwilio sut y gellir gwella cynnydd dysgwyr drwy ddylunio profiadau dysgu a phwrpas gan wneud penderfyniadau bwriadus ynghylch pam fod dysgu penodol yn bwysig ac yn deilwng o gael ei gynnwys yn ein cynllun cwricwlwm ar lefel ysgol. Yn y fideo hwn, byddwn yn canolbwyntio ar faes y diniaethau fel cyfrwng i gefnogi dysgwyr i wireddu'r 4 diben. Mae maes y diniaethau yn ymgysylltu dysgwyr ar materion sy'n wynebu'r ddynoliaeth gan gynnwys cynaliadwyedd a newid cymdeithasol ac yn helpu i ddatblygu'r sgiliau anenreidiol i ddehongli a disgrifio'r gorffennol a'r presennol, o ddaearyddiaeth i hanes, crefydd gwerthoedd y moeseg, astudiaethau busnes ac astudiaethau cymdeithasol. Tra bod gan bob disgyblaeth yn y diniaethau chorff penodol ei hun o wybodaeth, sgiliau a phrofiadau, maent hefyd yn rhannu themau, cysyniadau a chyfleoedd cyffredin ar gyfer trosglwyddo dysgu i gyd-destunau newydd ac anghyfarwydd. Gall y pwrpas hwn fynd ar goll os ydym ond yn sylio ein cynllun cwricwlwm ar ddysgu corff y wybodaeth neu bwnc neu thema yn unig. Mae'n disgwyliadau ar gyfer cynllunio cwricwlwm o fewn Cwricwlwm i Gymru yn ein hannog i gynnal ffocws ar y ddealltwriaeth gysyniadol o fewn y datganiadau o'r hyn sy'n bwysig. Wrth gynllunio cynnwys cwricwlwm, mae angen i ni sicrhau ei fod yn caniatáu ddysgwyr wneud cynnydd yn y ffyrdd a ddisgrifir yn yr egwyddorion cynnydd. Yn ogystal â dyfnhau dealltwriaeth o'r syniadau a'r disgyblaethau yn y meysydd, ei nod yw i sicrhau bod dysgwyr yn dod yn fwy effeithiol ac yn cael eu cefnogi i wneud cysylltiadau a throsglwyddo'r dysgu hyn i fynd i'r afael a syniadau sy'n gynyddol heriol. Enghraifft, os byddwn yn dewis y diwygiad protestannaidd fel pwnc sy'n heiddi ei le yn ein cwricwlwm ysgol, gallem gyfynnu ei ddiben at bwnc y byddem fel arfer neu gysylltu a harri rwythfed a thorri cysylltiad ar rhifain. Efallai bydde dysgwr yn cael trafferth gweld perthnasedd a phwysigrwydd ehangach y dysgu hwn wrth iddynt ddatblygu. Mewn dull sy'n cael ei yrru gan gynnwys yn unig, mae risg i ddysgwyr ganolbwyntio ar ffeithiau enwau y dyddiadau yn unig, gyda phrofiad a datblygiad sgiliau cyfynedig y tu hwnt i'r pwnc sydd dan sylw. Efallai y bydd y dysgwr yn ennill gwybodaeth drawiadol am y diwygiad protestannaidd ac, yn ddiweddarach efallai, am y gwrthdaro yn ogledd Iwerddon, ond efallai na fyddent yn gwerthfawrogi effaith y diwygiad protestannaidd ar y gwrthdaro yn ogledd Iwerddon, neu'r ddau ar effaith ehangach crefydd ar y gymdeithas. Gyda dull sy'n cael ei yrru gan gynnwys, mae'r elfennau hanesyddol a chymdeithasol cyfochrog a dealltwriaeth ehangach mewn perygl o gael eu colli mewn rhestr orlawn o bynciau sy'n sefyll ar eu pennau hunain neu sydd ond yn gysylltiedig mewn ffordd arwynebol. Wrth i Cwricwlwm i Gymru esblygu, rhaid i ni symud o'r dull dysgu cynnwys yn unig hwn sy'n blaenoriaethu'r beth i ddull newydd sy'n blaenoriaethu'r pam o ddysgu. Mae'r dull newydd hwn yn cefnogi dysgwyr i weld perthnasedd a phwrpas ehangach pwnc neu fater drwy ei ail-fframio fel enghraifft sydd wedi dylunio i archwilio cysyniad, proses, thema neu egwyddor fwy. Mae hyn yn galluogi pob ysgol a lleoliad i ddeall sut mae fframwaith y Cwricwlwm i Gymru cenedlaethol yn cael ei ddefnyddio i lunio dysgu sy'n adeiladu ar yr hyn y mae eich dysgwyr eisoes yn ei ddeall ac wedi brofi. Fel hyn, gallwn barhau i gynnwys pynciau gwybodaeth, sgiliau neu brofiadau penodol, ond trwy fyfyrio ar a chwestiynu'r pam o ddysgu'r pwnc neu'r thema honno, gallwn ei ddatblygu i fod yn brofiad dysgu cyfoethocach a mwy pwrpasol. Nawr, i fynd yn ôl at yr enghraifft o astudio'r diwygiad protestannaidd, wrth i ni barhau i ofyn pam, mae perthnasedd a phwrpas ein testun yn ehangu eto. Rydym wedi sicrhau bod mwy o ddiben iddo, sef deall cysyniad ehangach fel dealltwriaeth o effaith crefydd ar gymdeithas, neu y cysyniadau o sectyddiaeth a gwrthdaro crefyddol dros dro, neu effaith technoleg ar rannu syniadau. Efallai byddwn yn archwilio sut yr arweiniodd y dyfodiad protestaniaeth at anhydffurfiaeth yn Nghymru, neu sut y bu'n lliwio cysyniadau o ymwybyddiaeth genedlaethol Gymreig, sydd yn ei dro yn lliwio dealltwriaeth o un neu fwy o'r datganiadau o'r hyn sy'n bwysig i'r diniaethau megis sut mae cymdeithasau dynol yn gymleth ac ymrywiol wedi siapio gan weithredoedd a chredoau dynol.
Gan ddisodli a ddysgu pynciau ynysig gyda ffocws ar ddealltwriaeth gysyniadol ehangach a esboniad gan bobl, digwyddiadau neu faterion arwydd y cael sy'n wynebu dynoliaeth, rydym yn symud dysgwyr oddi wrth y teimlad ei bod yn gweithio trwy restr o bynciau digyswllt, i le gallent weld cysyniadau ehangach a llunio ceffylybiaethau a chysylltiadau rhwng gwahanol feysydd eu cwricwlwm, gan greu profiad dysgu cyfoethocach, mwy dymunol a phwrpasol i bawb. Felly, beth nesaf? Gallwch gael ragor o gymorth ar hwb i'ch arwain ar eich taith i wireddu'r cwricwlwm i Gymru. Mae addysg yn Nghymru yn esblygu mwyn sicrhau bod ein pobl ifanc yn meddu ar wybodaeth, y sgiliau a'r profiadau a fydd yn ein cefnogi nawr ac yn y dyfodol.